Tout le monde, je lis et je comprends, page 15. La gazelle. Kadour regarde la gazelle. Qaddour يشوف في الغزالة. Elle est là, إنها هنا, debout devant le ruisseau. واقفة أمام جدول الماء. Superbe et vivante. رائعة ونشيطة. Elle allonge lentement le cou et son petit museau reçoit quelques gouttes d'eau fraîche. يعني مدت ببطء رقبتها وأنفها وتلقت بعض قطرات الماء النادية. Elle se mouille le museau, le front, le poitrail et bientôt toutes les pattes. تبللت ولا بللت أنفها جبهتها وصدرها وأيضا كل أطرافها. Puis la bête, regarde fixement Kaddour. ونظرت مليا إلى قدور. Elle commence à s'agiter. بدأت ترتعد. Ses pattes tremblent. أطرافها ترتعش. Elle frissonne. إنها ترتعد. Enfin, أخيرا, il caresse la gazelle. يعني داعب الغزالة. Elle n'a plus peur de lui. إنها لم تعد تخافه. Elle est encore toute mouillée. ما زالت مبللة. C'est une bête fragile. إنها حيوان حساس. نعود الفقرة بطريقة أفضل بدون انقطاع. عندنا النقاط. Je m'arrête. Kadour regarde la gazelle. Elle est là, debout devant le ruisseau, superbe et vivante. Elle allonge lentement le cou et son petit museau reçoit quelques gouttes d'eau fraîche. Elle se mouille le museau, le front, le poitrail et bientôt toutes les pattes. Puis, la bête regarde fixement Kaddour. Elle commence à s'agiter. Ses pattes tremblent. Elle frissonne. Enfin, il caresse la gazelle. Elle n'a plus peur de lui. Elle est encore toute mouillée. C'est une bête fragile. La première question. Lis le texte, puis écris la phrase qui correspond à l'image. يعني اقرأ النص ثم انقل الجملة التي تناسب أو تتلائم مع الصورة. Où la gazelle est-elle debout؟ يعني أين الغزالة تقف؟ أين تقف الغزالة؟ عندنا 2 اقتراحين هادو نقراوهم ونحوس الجواب الصحيح في النص مش من راسنا. دائما نبحث عن الإجابة الصحيحة في النص. Première phrase, la gazelle est debout devant le buisson. La gazelle est debout devant le ruisseau. عندنا buisson وعندنا ruisseau. هادو كلمتين مختلفتين. نروح نحوس عليهم في النص. اسكو نلقاو buisson ولا le ruisseau؟ Alors, on chouffe la deuxième phrase. Elle est là, debout, devant le ruisseau. Donc, l'ijaba sahiha هي الثانية. La gazelle est debout devant le ruisseau. أمام الماء. Deuxième question. Relis le texte, puis recopie la bonne réponse. أعد قراءة النص ثم أنقل الإجابة الصحيحة. عندنا comment est la gazelle؟ كيف هي الغزالة؟ وصفها لنا في النص. هل قال هي surprenante et vive ولا superbe et vivante؟ نروحوا في النص نلقاوها في السطر الأول في نهاية السطر الأول. هاي هنا superbe et vivante. إنها رائعة ونشيطة. دونك الإجابة الصحيحة هي رقم 2. 3. Avec ton camarade, trouve les mots du texte qui correspondent aux images. عندنا هنا بعد 4 صور. نحوسوا على الكلمات اللي تناسب الصور باش نتعلموا هادو الأعضاء كيف نسميها. عندنا الصورة الأولى الجبهة، الصورة الثانية الأطراف، والثالثة الصدر، والرابعة الخرطوم ولا الأنف تاع الحيوان.
عادة الحيوان الأنف تاعو يجي ماشي كيما الإنسان، هذاك نسميوه لو ميزو. الوغ نروحو للفقرة الأولى. عندنا elle se mouille، لقد بللت le museau, le front, le poitrail et bientôt toutes les pattes. alors الأولى هي le front، الجبهة. الثانية الأطراف، هذه الأطراف المنتهية بلي سابو، عندهم لي سابو، هادو نسميوهم لي بات. عندنا الصورة الثالثة لو بواتراي، الصدر. وعندنا الصورة الأخيرة لو ميزو. السؤال الرابع. Pourquoi la bête regarde-t-elle Kadour fixement? Que fait-elle؟ لماذا الغزالة تنظر ولا تحدق النظر في كادور؟ وماذا كانت تفعل؟ alors نقولوا راهي في النص. La bête regarde Kadour fixement parce qu'elle a peur. وصفناها قلنا elle s'agite, elle tremble, elle frissonne. donc راهي ترتعد من الخوف parce qu'elle a peur. نقولوا la bête regarde Kadour fixement parce qu'elle a peur. Qui caresse la gazelle؟ من داعب الغزالة؟ في هنا في نورمالمون السؤال هذا اللي يبدا بكي نورمالمون نعاود نكتبو كيما راه ونسبق الجملة ب سي زائد اسم الفاعل. نقول مثلا كي كاريس لا غازيل، نورمالمون نقولو سي كادور كي كاريس لا غازيل، إنه قدور الذي داعب الغزالة. هذه هي لا بون ريبونس. وإذا قلنا كادور كاريس لا غازيل أيضا صحيحة. 6. Choisis la bonne réponse. اختر الجواب الصحيح. Le texte raconte l'histoire de la gazelle. هل النص يحكي قصة عن الغزالة ولا لو تكست décrit la gazelle ولا النص يصف la gazelle؟ هنا الإجابة الصحيحة هي B. لو تكست décrit la gazelle. رانا نوصفو في الغزالة وعندنا مجموعة من الصفات. عندنا superbe, vivante، كاين كاين بزاف كلمات، مويي، فراجيل، هادو كامل صفات. إذا النص راهو يصف. نروحو للسابعة. relis le texte puis en 2 phrases présente la gazelle à tes camarades. tu peux faire un dessin. في جملتين فقط تقدم الغزالة ويمكن أن ترسم الغزالة. نقدر نقولوا لا غازيل من النص، نستخرجهم من النص. لا غازيل est un animal sauvage. ومن بعد نقولوا c'est une bête fragile. هاي هنا في بداية الجملة وفي نهاية الجملة. نعاود la gazelle est un animal sauvage, c'est une bête fragile. نحط لكم الإجابات مكتوبة على الكراس، اللي يحب يهزها ولا يشوف كيفية الإجابة هاي هنايا مع أيضا لو ديسان تاع لا غازيل. Pardon. Voilà. Merci de m'avoir écouté. À la prochaine.